Kardom Karbi Anglong, pini lamarjan ke alo, non kimi lamarjan mate ilitum Karbi film. A film amen ke Kopai Le Dote Longji Ok Kethe. Labangso lamarjan mate film non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga ape arui si itum lang-ik longpo. Lasi labangso lamarjan along komatsi chepajan-ik ma, ilitum labangso lamarjan pen angton lang-ik lonang. To tangte a video le start-ik lonang. Kopai Le Dote Longji Ok Kethe, labangso lamarjan atum chepajan the-ik longpo. Non apuche thangklong chepajan abangpi mate actress alangli men Malin Tissopi. Lapen labangso lamarjan along chepajan abangphu mate actor amen ke Raju Rongphar, alanglitum aphan ilitum labangso lamarjan alangtum chepajan the-ik longpo. Lapen chepajan atum dothulang kachethangklong Dilip Bey mate Bikha Mahajon aphan sitame ilitum labangso lamarjan along alangtum chepajan the-ik longpo. Lapen Bonglong mate Longsing Ingti aphan sitame ilitum labangso lamarjan along chepajan the-ik longpo. Lapen Nigom Ronghang alangliphan sitame ilitum labangso lamarjan along chepajan the-ik longji. Labangso lamarjan along mornepdunji abangphu amen ke Montu Kro. Lapen labangso lamarjan along arje kemedunji abangpi amen ke Sami Rupjili Terangpi. Ilitum labangso lamarjan mate a film non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga ape arui si ilitum lang-ik longpo. Lasi ilitum full alamarjan mate film le chonghong ding lonang kelang longji aphan. Nanglitum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a video mate actor actress a video lang verite. Nangtum hashtag channel option subscribe-ik non. Pini lamarjan lasi kangtonlo. Kurvangthu.